saq kebaca ni, cerita-ceritaan ni. Dituntan dengan dituntan. Bermula bab yang pertama pada menyatakan kejadian araq itu. Bismillahirrahmanirrahim. Jari niki bab saq pertama, tulak ni baruq bab 17. Nah, mangkin niki tu masuk bab pertama masalah kejadian. Maraq saq baruq niki datoq raja di atas dunia niki, dah. Nah, saq aran raja niki waktu saq laeq berarti ya aran ilmu tu unin teparan niki, dah. Ilmu laeq berarti ndeqman araq tiang pelungguh niki, dah. Ya, tan saq teciptayang Nabi Allah Adam niki, dah, ataupun raja di atas dunia niki, dah. Yaitu An-Nur Sayyidina wa Nabina Muhammad alaihi salatu wassalam. Sesungguhnya telah datang pada jasad bahwasanya Allah Ta'ala menjadikan satu pohon kayu baginya empat cawang. Jadi, ya, kisah Nabi Adam, ya kan? Jadi, nike saya mipin bicara niki masalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tatkala saya ciptayang Nur Muhammad niki, kan? Jadi, tatkala nike terjadian supuq lulung kayu niki, kan? Isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala araq empat keduit diri niki, kan? Niki adalah sebagai dasar pembicaraan yang pelungguh niki kulit aja Nur Muhammad niki, kan? Sehingga Nurullah menjadi Nur Muhammad, Nur Muhammad menjadi Nur Adam, kan? Nah, laguq di waktu niki silaq terciptayang araq empat lulung kayu atau empat diri niki. Jari napi hikmah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq ciptayang saq empat cabang, empat diri lulung kayu nike? Maka menamakan akan dia Sajaratul Muttaqin. Nah, tatkala Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nggih silaq saq ciptayang araq empat diri lulung kayu nike, napi engkan betiang aran Deside Allah Ta'ala teparan aran Sajaratul Muttaqin, berarti lulung kayu saq bakti taat kulit ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie aran lulung kayu nike, kan. Kemudian menjadikan Nur Sayyidina Muhammad di dalam hijab daripada mutiara yang putih seumpama barang yang paling baik. Dan umpama burung merak. Nah, mun tatkala Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nggih silaq, saq ciptayang sopoq panjak niki silaq, niki araq sopoq kemanukan niki silaq. Saq teciptaang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala teumpamaang niki salaq sopoq kemanukan aran kemanukan merak, ie aran niki kan, waktu saq tejariang Nur Muhammad laeq nike kan. Dan diantarkan dia atas pohon kayu itu. Nah, mun tatkala Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nggih, saq ciptaang sopoq kemanukan maraq saq baruq nike muq aran burung merak, muq kemanukan nike silaq suruq merangguq tu dait lulun kayu nike, kan. Liq lulun kayu saq paran aran Sajaratul Muttaqin saq baruq nike. Liq lulun kayu saq sanget isiq bakti taat kulit ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Muq ie kan suruq merangguq aparan kemanukan nike, kan. Nah, mudemen wah merangkuq kemanukan niki, tu dait lelon kayu seno, anda. Maka ia mengucapkan tasbih ada takdir 70.000 tahun. Nah, mutatkala Allah Subhanahu wa Ta'ala nggih saq kondoq ruan kemanukan tu di atas lelon kayu nike, dengan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemanukan niki ucap tasbih 70 taun kengoneq nike, Pak. 70 taun ucap subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Tu dait lelon kayu nike, Pak. Kemudian menjadikan satu cermin padanya. Nah, mutatkala sewah ucap tasbih nggih silaq sampai sekian taun, mu tekodoqang meka kaca dait julun kemanukan nike, Pak. Terus tanggaq diriq tu dait kesena ataupun dait kaca nike, Pak. Kemudian diantarkan cermin itu di hadapannya itu. Nah, mudemen sewah teciptaang kaca ataupun kesena nike, terus tekodoq tu dait julun kemanukan niki, Pak. Berarti ia taoq tanggaq diq isiq kemanukan nike, Pak. Ataupun isiq Nur Muhammad niki, kita. Maka tatkala melihat burung merak itu di dalam cermin itu, melihat ia akan rupanya sangat elok rupanya. Dan sebagus-bagus kelakuannya. Nah, mudemen sewah tekodoqang meka ataupun kaca tu dait julun kemanukan niki, nggih, buya taoq tanggaq diriq isiq kemanukan nike, Pak. Saq tanggaq diq sanget isiq solah, sanget isiq bagus, sanget isiq inget niki silaq entan saq tejariang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mu bengaqang diriq isiq kemanukan nike, Pak. Saq menu laloq aran kesolah entan tejariang isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sanget isiq inget, sanget isiq bagus. Ande meq besuara niki silaq, wah, suara wah lemah lembut niki silaq. Sanget, wah, sanget isiq solah, mandiq naraq bae toq celan siq tanggaq diq isiq kemanukan nike ataupun Nur Muhammad nike, Pak. Tetapi ketika itu malu kepada Allah Ta'ala, maka keluarlah peluhnya. Nah, niki siq wayang kelebihan saq aran Nur Muhammad niki silaq. Jadi, tatkala saq menu laloq aran kesolah, entan saq serioqang diriq niki silaq. Kelakuan saq sanget isiq solah niki silaq, mu sampin sugul embek enyek ruan kemanukan nike. Saq tanggaq diriq niki silaq, sugul araq lima tetes niki silaq, ruan embek isiq kemanukan ataupun liq burung merak nike, Pak. Maka bertitik daripada enam titik. Nah, mu tejariang titik ataupun netes niki silaq uleq burung ataupun uleq kemanukan saq baruq nike araq enem tetes niki silaq. Jari, napi hikmah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sugulang araq enem titik uleq kemanukan saq baruq nike, Pak? Maka dijadikan Allah Ta'ala daripada titik yang pertama, yaitu Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu anhu. Sangkaq silaq uleq dasar saq niki, silaq uleq selapuq diolen timbul niki silaq. Uleq dunia selampe selapuq isi niki silaq berdasarkan uleq tetesan aiq saq sugul uleq kemanukan nike. Sedangkan tetesan saq pertama nike silaq, ie kejadian siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Uleq tetes saq sugul uleq kemanukan nike. Dan daripada titik yang kedua, yaitu Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Nah, mu tetesan saq kedue, saq sugul uleq kemanukan ataupun uleq burung merak baruq nike, ie jari Sayyidina Umar nike silaq. Berarti sahabat isiq Deside Rasulullah. Tundoang uleq timbul uleq tetesan uleq kemanukan nike. Dan daripada titik yang ketiga, Sayyidina Utsman radhiyallahu anhuma. Nah, malik tetesan aiq saq nomor telu niki silaq, ie saq timbul jari Sayyidina Utsman radhiyallahu anha niki, ataupun anhu nike. Dan daripada titik yang keempat, Sayyidina Ali radhiyallahu anhuma. Nah, mu tetesan saq nomor empat uleq kemanukan ataupun uleq burung merak baruq nike, ie jari Sayyidina Ali karramallahu wajhahu nike, ie saq jari sahabat Rasulullah, di samping jari menantu isiq Deside Rasulullah saq aran Sayyidina Ali nike. Dan daripada titik yang kelima, makhluk daripada, dan titik yang keenam, bebarisannya. Nah, jari tetesan saq nomor empat baruq bejuduan nike silaq, ie uleq timbul aiq saq araq leq bawon dunia nike silaq. Uleq aiq segara, aiq, pokok araq aiq saq araq leq bawon dunia nike. Terus tetesan saq selanjut niki silaq, saq kelima niki silaq, ie jari makanan tiang pelungguh niki silaq, yakni beras nike silaq. Ie uleq timbul uleq asal Nur Muhammad ataupun tetesan uleq kemanukan nike. Inggih, ie uleq timbul di tetesan saq selanjut maraq saq baruq nike, ie jarian jari beras ataupun makanan tiang pelungguh, makanan pokok nike. Kemudian sujudlah demikian Nur Muhammad itu lima kali sujud. Nah, mu demen sewah nitik aiq niki silaq, sampai lima tetes uleq kemanukan burung merak saq baruq nike silaq, malik sujud lima kali nike silaq. Lima kali sujud ruan kemanukan nike. Jari napi hikmah napi sujud sampai lima kali ruan kemanukan ataupun burung merak saq baruq nike? Maka jadilah atas kita demikian sujud itu fardu yang berwaktu. Nah, jari ie pun sujud lima kali ruan kemanukan nike silaq, ie dasar tiang pelungguh nike silaq saq sembahyang saq lima waktu dalem saq sejelo semalem niki, yakni sembahyang saq berwaktu, ndeqman reking sembahyang sunat, yakni nike ta. Laguq ie pun sujud saq lima kali nike silaq, ie jari dasar sembahyang tiang pelungguh saq lima kali dalem saq sejelo semalem nike. Maka memperdukan Allah. Waktu sembahyang atas Nabi Muhammad dan atas umatnya. Nah, mujari nggih silaq, saq lima tetes atau entan saq lima kali sujud dengan kemanukan niki silaq. Iya, saq kewajiban Nabi Muhammad niki silaq gerah karyayang ataupun gawe saq lima waktu niki tipaq tiang pelungguh, gaq masih saq jari umat niki silaq. Sangkaq walaupun Deside Rasulullah niki silaq saq Isra Mi'raj niki silaq saq lalo gaq antar sembahyang saq lima waktu niki silaq, sebenar oleh niki oleh dasar silaq. Wah, taq tentuang isi berdasarkan oleh tetesan ataupun sujud oleh kemanukan niki. Nah, lamun Isra Mi'raj niki silaq yaitu pergaan sembahyang niki jaq silaq, niki jaq adalah merupakan keyakinan ataupun kepercayaan tiang pelungguh niki silaq. Lamun secara akal niki silaq, kan ndeq mungkin Rasulullah niki silaq saq dalam waktu saq sekian waktu niki silaq mu sampai ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mutun atau pergaan, napi menurut kisah niki, Pak. Masalah sembahyang kan mula kan 50 waktu, kan? Jari lima waktu. Laguq karena dasar oleh tetesan ataupun sujud oleh kemanukan niki, wah, saq Allah Subhanahu wa Ta'ala saq lebih wikan maraq saq oneq niki silaq, Pak. Ruang perjalanan isi Nabi tiang pelungguh niki, Pak. Kemudian melihat Allah Ta'ala kepada nur itu satu kali, yang lain pula. Nah, mulai sopoq waktu niki silaq, saq aran kemanukan niki ataupun Nur Muhammad niki silaq. Cingakin ruang kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq saq baruq, saq menu lalo aran ke solah, saq menu lalo aran ke inges, saq menu lalo aran ke bagus niki silaq. Nah, berembe pun keadaan ruang kemanukan niki, kan? Maka berpeluh ya karena malu daripada Allah Ta'ala. Nah, muli waktu saq cingakin diri ataupun tanggaq diri, mah niki sugun useng ruang kemanukan niki, kan? Kan maraq saq baruq niki silaq araq enem tetes, kan? Iya, saq jariang sahabat, sahabat niki silaq, kan? Nah, mu tatkala mangkin silaq araq pirang ngitik malik embek ruang Nur Muhammad niki ataupun burung merak niki, kan? Maka daripada peluhnya, yaitu hidangan Allah Ta'ala, menjadikan bagi malaikat itu Jadi maaf, niki kena hidangan niki, kita hidung ya. Nggih. Nah, jari tetesan aiq niki silaq yang netes oleh irung kemanukan niki, kan? Nah, tetesan saq maraq niki silaq, iya kejadian para malaikat niki silaq. Kejadian dari malaikat saq 126.666 jari malaikat saq ngitik oleh irung niki, kan? Oleh burung ataupun di kemanukan niki, kan? Dan dari peluh mukanya menjadikan aras dan kursi dan loh dan kalam dan matahari dan bulan. Nah, bemalik di tetesan aiq saq selanjut, selainan siliq irung maraq saq baruq nike, karinggai bulan nike silaq. Nah, niki saq kejadian sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari selapuq saq araq di bawon dunia niki silaq. Ruang jelo bulan tu oleh ciptaan si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq andin ndeq araq karena Nabi Muhammad niki silaq. Ndeq doang kepiaq buan dunia gumi langit di selapuq isi niki silaq. Laguq berdasarkan isi Nabi Muhammad niki silaq, ya kok tepiaqang ruan jelo, bulan, bintang, eroh, aras, kursi niki silaq. Iya oleh timbul oleh tetesan saq oleh muan Nur Muhammad baruq niki. Ya perek Allah, alam, aras, kursi saq araq lain. Arepan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ruan bulan, bintang, jelo, ie doang uleq timbul nike siraq. Uleq Nur Muhammad nike. Dan daripada perlu adanya menjadikan al-anbiya wal mursalin wal ulama was syuhada was salihin. Nah, malik ni sila. Leq tetesan saq madu laloq ruan kemanukan niki entan saq tejariang siq Deside Allah Taala, malik netes oleq dadan nike sila. Nah, niki saq tejariang oleq para ulama nike sila. Para anbiya, warasatul anbiya nike sila. Ie oleq timbul nike sila. Nah, oleq tetesan kemanukan nike saq sugul oleq dadan nike. Nah. Dan daripada perlu belakangnya menjadikan anbiyatul mursalin, sahabat waktu Siratal Baital Maqdis. Nah, mu selanjut niki sila. Tetesan aiq saq araq oleq muri, sugul oleq kemanukan niki saq paran aran burung merak ataupun Nur Muhammad saq jariang jari kemanukan nike, niki ie saq jariang jari tete Siratal Mustaqim nike sila. Saq kepindun tete nike sila perjalanan 3000 taun nike sila. Ie uleq timbul oleq tetesan kemanukan saq araq oleq muri ataupun oleq bungkak nike, Bang. Dan daripada pelonnya dua hijabnya menjadikan umat Muhammad mukminin wal mukminat wal muslimin wal muslimat. Malik tetesan aiq niki sila saq sugul oleq kemanukan saq menu lalo aran kelila jengeq dan saq tejariang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, malik netes niki sila. Mbe oleq netes? Niki leq due merungkung nike sila. Ie oleq sugul aiq araq setetes. Napi tejariang? Tiang pelungguh saq beriman uleq ojok Deside Allah Ta'ala, Islam nina, Islam mama. Tuh oleq timbul nike sila, oleq berdasarkan oleq tetesan saq aiq saq sugul oleq kemanukan oleq apa aran, pemerungkung nike kan sila. Toran dain saq oleq kiri, dain kanan nike, nah. Dan daripada penuh telinganya menjadikan suara itu. Nah, mu malik naraq mudian niki sila. Netes ataupun aiq niki ngidik oleq kentok niki sila. Mbe ie kejarian niki sila? Kejarian para syuhada niki sila. Ie oleq timbul oleq tetesan aiq saq ngidik oleq kentok kemanukan niki. Sengaq berdasarkan oleq Nur Muhammad selapuq saq araq leq bawon dunie niki sila. Araq tutan saq baruq, andin ndeq gara-gara Muhammad niki sila, ndeq doang ciptaan ruan gumi langit niki sila. Dan barang yang menyerupai demikian itu, tete Siratal Mustaqim. Nah, mu semulan juaq niki sila, leq tete Siratal Mustaqim saq teciptaang ataupun saq timbul oleq Nur Muhammad ataupun oleq kemanukan niki sila. Mun ndeq naraq bae ndeq liwat niki sila, kan. Ndeq naraq bae ndeq liwat wah selapuq panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, jari Islam ataupun ndeq jari dengan Islam, tuntuang langan ndeq taq liwat niki sila. Sai tuju tulai dalem sorga niki sila. Nah, laguq niki jaq tergantung dait tiaq liwat kan niki, kan. Jari waktu tiang pelungguh sai liwat, cuma ie uleq tejariang dan juluq niki sila. Masalah tete tan saq liwat wan selapuq wan panjak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan daripada perlu dua kaki dijadikan bumi, daripada maghrib kepada maghrib dan dan barang di dalamnya. Nah, mus lanjut ni silaq. Malik aiq saq netes uleq naen ataupun uleq cokor saq aran dua kemanukan niki, ie saq ciptaan sida-sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dunia niki uleq petiuqan jelo sampe peserepan jelo, uleq masyrik sampe magrib, dait selapuq saq araq isi nike silaq. Ruan batu, kayu, ruan macem-macem saq araq bau dunia nike, ie doang uleq timbul uleq tetesan aiq saq suhun uleq toliq naen kemanukan nike, Pak. Kemudian berkata Allah Ta'ala baginya, demikian nur itu lihat olehmu di hadapan kamu, wahai Nur Muhammad. Nah, mudemin soal maraq nike silaq masalah kemanukan saq baruq nike silaq ataupun Nur Muhammad saq tejariang maraq kemanukan nike silaq, bemanik desida Allah Ta'ala. Dan begaq tu cerita dia kan dah. Ndeq tuah bae aja dia tiang dua buka ulu ini kita. Tunding dah. Jadi tatkala saq maraq nike nggih silaq, wah maraq base baruq-baruq ruan keadaan niki silaq. Coba menintang kemanukan atau Nur Muhammad. Coba likat ke kiri kanan, julu, muri, kiri, kanan, bawah, atas. Coba biar ke likat kemanukan ataupun Nur Muhammad. Manik desida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bermula mereka itulah Abu Bakar, Utsman, dan Ali radhiyallahu anhuma. Nah, mudemin suwat teperintah Nur Muhammad nike silaq, saq likat kiri, likat kanan, julu muri nike silaq. Wah ntaq ngadep, wah ntaq araq sahabat saq empat nike silaq, yakni Sayyidina Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali nike silaq. Wah ntaq araq, tuh dait kiri kanan isiq, julu muri isiq Nur Muhammad nike. Kemudian ia mengucap tasbih pula demikian nur itu 70.000 tahun lamanya. Nah, mudemin suwat jingakin nggih silaq saq timbul jari sahabat saq baruq niki silaq. Teperintah buaq masih niki silaq Nur Muhammad niki ucap tasbih 70.000 taun malik niki silaq. Mupire tengoneq niki silaq, ya ampun, siq teciptaan saq aran dunia nike silaq. Baruq ndeq kemane araq niki, wah pataq lagi tiang pelungguh, jaq masih itan jaga mbe ote niki silaq. Ataupun papuq balok kebae nasi, ndeq man araq waktu nike silaq. Baruq Nur Muhammad. Kami berjalan melakukan sembahyang berjamaah karena takut daripada tempat ini. Dua malaikat Mungkar sadait Nakir, yonin tuaq niki naen tiang pelungguh nike. Ndeq kea jinang ataupun tepukun ndeq kea beng berapat sajok awak kakusen. Sengaq saq aran naen ketiaq malaikat, ndeq cara bae ipuh, ndeq cara bae abot. Selalu lalo sembahyang berjamaah lampaq saq aran naen ketiaq. Ndeq cara bae ipuh, yaq jaoq apa rajin yaq rapet, ndeq ngasaq ujan, panas, peteng ataupun yaq menah. Ndeq cara bae ipuh naen setiaq malakul maut. Sangkaq silaq nggih, apabila tiang pelungguh saq pirengang azan nike, kedepa ipuh abot. Sengaq lemaq maraq niki wah terangan nggih silaq. Niki pahalan tiang pelungguh saq margi doang kan silaq. Baru seaq lampaq dang nika kan. Dengan pahala seaq begawean, pahala berjamaah, pahala iktikaf, pahala silaturahim, malik siq tipaq selapuq keluarga kadang jari. Nika saq sebut dalam hadis, pahala saq margi ataupun saq lampaq doang nika silaq. Nah, pahala saq araq nika silaq, lemaq ie balaqan tiang pelungguh, malaikat Mungkar dait Nakir, ndeq ngebeng-ngebeng iwah yaq rapet ajo tiang pelungguh niki silaq. Ie pun paran-paran malaikat Mungkar tiang pelungguh ie uleq timbul soal niki silaq. Ie dong uleq timbul lamun malaikat Mungkar dait Nakir nika. Kemudian datang lagi keduanya kan dia daripada pihak kanannya. Mahmud ini setelah ndeq tebeng malaikat niki silaq, dateng langan bawaq ataupun di bagian lauq nike, malik pindah bagian kanan atau bagian oleq bat nike silaq. Ie ngene udah angkian pelungguh isiq malaikat nike. Silaq araq jari pada angkatan ndeq nike, ta. Maka ketika itu berkata, "Sedekah jangan datang kedua kamu daripada pihakku ini." Nah, mu alhamdulillah wa syukurillah niki silaq. Tatkala siq dateng langan ebat ataupun langan kanan nike, sebelum dateng juaq masih pahalan tiang pelungguh saq wah besedekah nike. Suah tamaq amal kulit ojok pembangunan masjid, pembangunan madrasah, pembangunan santri, musala, pembangunan jalan, pembangunan pondok pesantren, nike silaq. Nah, pahala saq maraq nike silaq ie balaqan tiang pelungguh nike silaq. Lemaq waktu saq ulai dalem kubur saq bejuduq bedait kance saq due malaikat nike, yakni malaikat Mungkar saq dait Nakir nike, ta. Karena sesungguhnya adalah ia bersifat dengan daku, karena aku daripada tempat ini. Nah, dengan sisaq takut lalo, leq taoq seniq saq aran awak kelaq malaikat Mungkar dait Nakir. Ndeq cara bae sai ipuh, sai abot, sai besedekah, ataupun sai nyumbang kulit ojok pembangunan masjid, ataupun pembangunan ape juaq. Ndeq cara bae ipuh saq aran iman tiang, bejojok ataupun saq berebeng malaikat. Nah, maraq nike ie unin pahala sedekah tiang pelungguh nike. Kemudian datang keduanya kan dia daripada pihak kiri. Maka ketika itu berkata, "Pahala puasa jangan datang kedua kamu daripada pihakku ini." Kades tu balik. Enak, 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 Nah, musemunan juaq silaq, apabila suami tebeng tama langan kanan ataupun di bagian ebat, malik langan timuq nike silaq, kan? Di bagian kiri nike. Walhamdulillah, wa syukurillah, berulung dateng juaq masih pahala saq wah gawe ataupun karyayan ibadah puasa nike silaq. Baik puasa wajib ataupun puasa sunat nike silaq, ie balaqan tiang pelungguh nike, ataupun ndeq lebing nyerapet saq due malaikat, saq menu lalo aran kebingis, saq menu lalo aran keserem baruq nike, Bang. Jari, tergantung ilmu dengan amal tiang pelungguh, sangkaq masalah malaikat Mungkar dait Nakir, lebih-lebih malakul maut pun juaq niki silaq berdasarkan oleh ilmu dengan amal saq wah tegawe doang nike. Karena sesungguhnya adalah ia lapar dan dahaga, karena takut daripada tempat ini. Due malaikat malik ie unin pahala nike. Saq aran awak ketiaq laeq bani tahan bekelor, bani tahan nginem, tahan ngudut, tahan ngopi, tahan saq lain-lain nike. Saq batalan puasa bani tahan saran awak ketia. Si saq takut lalo di taoq seni. Cerita kanu peteng dindeng aran nanu sempit. Saq mu selaput saq barang sanu galak-galak. Jadi cara baitu gawe saran ibadah. Puasa saran awak keseni malakul malaikat Mungkar Nakir. Pokok ndeq yaq ijinang ataupun ndeq yaq bing mau tamal jok awak ataupun yaq rapet yaq beketuan jok aku seni. Uning pahala nike. Maka jaga dia seperti jaga orang yang tidur. Nah, mudini sawah kebalaan doang niki siraq isiq berdasarkan ilmu dengan amal sawah tegawe setiap waktu, setiap saat nike, napi basan malaikat nike. Oh, menuju semeton basan. Ndeq yaq rapet menane, engkah keq kang ganggu gugat, ade muruk ngerap kebe tindoq menuju. Engkah keq rapet, sagaq burung malaikat niki silaq, maraq keterangan saq baruq, suara saq baruq guntur teker, merenteng kisap niki silaq. Laguq berdasarkan dengan ilmu dengan amal, sering jauq malaikat nike. Enggaq basan. Ngurut ngerap kote menuju nani tindoq wong kah yaq ganggu gugat, kah yaq semeng rapet menuju basan malaikat nike. Maka berkata, "Ya apa suatu yang berkehendak kedua kamu daripada aku ini?" Nah, medeme suah matur malaikat niki silaq maraq saq baruq tan tiang pelungguh tesuruq saq nguruk ngerep tindoq, baik jamaq-jamaq niki silaq. Terus napi basan tiang pelungguh kali nike, Pak? Maka berkehendak, keduanya berkehendak kami daripada engkau tauhid Allah. Malaikat ya basan kan tiang pelungguh. Tiang pelungguh kali niki saq betaken tipaq malaikat nike. Sebenar malaikat apa jaq sebenar saq mule kayunan lalo kulit jok diring aku seni. Tulangan kepala ma malaikat, tulangan ulur ulahan ke. Malik kiri kanan balaq kemodon, tulangan milik ulahan. Apa jaq sebenar mule kayun lalo malaikat kulit jok diring aku seni. Bejawab malaikat, "He, semeton anak Adam, saq mungkin mele lalo sebenar kulit ajok diri pribadi ini adalah penyaksian kulit ajok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apakah tetu ni peneleq sisaq sekeq atau berembe? Apakah tetu ni peneleq sisaq piaq gumi langit di selapuq isin atau berembe? Iya saq mungkin mele lalo, iya pun saq mele rapet mole oneq." Iya basan malaikat nike, tang. Maka ketika itu berkata ia, "Asyhadu an la ilaha illallah." Nah, muya saq mele lalo isiq malaikat nike silaq. Jadi penyaksian tiang pelungguh kulit ajok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah wa syukurillah. Berkah saq pelihara masalah sembahyang, saq gawe bilang waktu, bilang waktu nike silaq. Alhamdulillah, kawan ucap asyhadu an la ilaha illallah nike silaq. Jadi malaikat niki sering jauh, jadi nike silaq. Berkat saq ucap dua kalimat syahadat. Sengaq kembe, iya saq mele lalo isiq malaikat nike, tang. Tuan penyaksian tiang pelungguh kulit ajok Allah Subhanahu wa Ta'ala, tang. Kemudian berkata keduanya lagi, "Apa suatu engkau kata pada Muhammad alaihi salam?" Nah, mulai endah basa malaikat nike silaq. Jadi ya pun saq mele lalo rapet me semeton anak Adam basan penyaksian kulit ajok Nabi Muhammad senu. Apakah tetu benabi si Nabi Muhammad atau berembe? Ataupun sekedar yaq ngaku-ngaku atau berembe? Nah, iya sama kembali lalu, apakah tao neq ucap dua kalimah syahadat atau berembe? Iya sama kembali lalu, iya basang malaikat nike, Bang. Maka ketika itu berkata ia, "Wa asyhadu anna Muhammadan, Muhammadar Rasulullah." Nah, mus meluan juaq ni silaq penyaksian tiang pelungguh kulit ojok Nabi Muhammad, saq mun kayunan siq malaikat niki, alhamdulillah, langsung tetao ucap, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ndeq susah beketuan jari malaikat nike. Ndeq susah, "Man rabbuka wa man nabika?" Wah, ndaq tiang pelungguh, wah jawab, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nike, kan. Siring jauh lai malaikat nike, kan. Wah, ndeq tao bejawab, ataupun maraq saq oneq-oneq, ndeq naraq dong balaan tenike silaq. Iya seq tempuh dait maraq suara guntur teker malaikat nike, kan. Iya seq dait kumpul saq perjalanan sejelo semalam, tan teseret dong niki silaq maraq tan kisah. Lamun ndeq naraq jari jawaban ataupun saq jari balaan ke malaikat nike, kan. Kemudian berkata keduanya lagi, "Hidup engkau mukmin dan mati mukmin jua." Nah, mun tatkala tiang pelungguh niki silaq. Saq tao ucap jelema, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah," napi basen malaikat, "Oh, tetu de manusia." Jari dengan saq solah, oleq laeq masih irup jaribat dengan saq bakti taat kulit ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai di dalem kubur, jari dengan saq sangat isin solah. Maraq nike basen malaikat. Bermula hikmat pada soal dua malaikat itu, bahwasanya segala malaikat mencela mereka itu pada Nabi Adam alaihissalam. Sekira-kira berkata mereka itu. Jari hikmah dari sida Allah Subhanahu wa Ta'ala nggih sida. Saq jariang saq dua malaikat saq jari tukang ketuan nike leq dalem kubur, sengaq laeq waktu tiang pelungguh saq tejariang nyah ataupun datoq raja sebagai raja di atas dunia nike, yakni Datoq Adam dan malaikat nike silaq ie sempat ie tolak niki dari sida Allah Ta'ala kan. Sengaq kembeq ampun maraq nike, meran neneq kaji. Pelungguh dekaji saq ciptaang ataupun saq piaq raja di atas dunia ataupun manusia. Manusia senuq ie neneq kaji, ie jari piaq ruan keributan di bawon dunia. Ie piaq jari macem-macem, seliq iur, seliq pitenah, seliq umpet, wah, ie empuruk di bawon dunia. Ie seliq mate, ie seliq macem pokok manusia di bawon dunia. Nah, maraq nike ie basen malaikat saq aparan tolak dari sida Allah Ta'ala, saq piaqang tiang pelungguh, yakni manusia di atas dunia nike, kan. Dan ada